Pisalema ya vukhume-mune. Embilwini ya xona, xiphukuphuku xi ri, Xikwembu a xi kona. Vanhu va onhakile, va endla swa manyala ntsena, ku hava na un'we la endlaka leswinene. Hosi Xikwembu xi languta vanhu xi ri etilweni, ku vona loko ku nga ri na lava twisisaka, lava va xi lavaka. Kambe hinkwavo va hambukile endleleni, va onhakile ku fana, ku hava la endlaka leswinene, ku pfumaleka na un'we wa mhamba. Xikwembu xa vutisa xi ri, Hinkwavo lava endlaka leswo biha, xana vo ka va nga ri na mano, leswi va mitetelaka vanhu va mina ku fana ni loko va dya vuswa, va ala ni ku ndzi gandzela mina hosi xana? Hi lavaya, va sungula ku rhurhumela hi ku chava, hikuva Xikwembu xi yima ni ntlawa wa lavo lulama. N'wina mi ringetaka ku pfala tindlela ta swisiwana, tivani leswaku hosi Xikwembu i khokholo ra swona. Xana i mani munhu wo huma eSiyoni, la nga ta ponisa Israele xana? Siku hosi Xikwembu xi nga ta tlhela xi katekisa vanhu va xona, va ka Yakobo va ta ba minkulungwana, Vaisraele va ta tsaka ngopfu.